khajani poito khlainero sing partwano mothani secretary sabo o kok notui wansuk laikha aboni link rijak tongo ning thangi nai mano puila sing mutunari glayano motha kaisa klaibya political songstaya boroni samjak kaisa group ya abo christian thui bai paijak boni bosakse arono sing belaike kirina nango tamni hinba boni yago se jotto busni phan bo mothano songsana bagai boni sakno riwi mano ke mothano sabainenyo bo yakai rawi dongla kirima singsa tongo paithani salo tamni hinba mothangka christian ise abono tui sing saknang yamui manya a bo sakno sing sabai manya tamni ba kristo ni bo sakno sabainai bo majra ganang songnai paithani salo sing jepru sogayano sini bagi belaikeno kirima singsa tongo aboni bagino sing o motharokno kaitini snamjak kristoni sakbai songsajak kristoni thuibai songsajak ni wansui kirui himna nango te wansukna nango obono sing bokhrogo tone uino o mothano tuidulnai kaitini songjak borokno tubuna nango Ephesians chapter 1 verse 23 no sing khorogo tonoi boskango thanglayano mothongka kristoni bosakse bini bai bo kupulung bosak baithano asik manirokno sungsar ganangai subungkha motha kristoni bosakse o bosakno ang sungsani gyan buddhi bai sakni gyan buddhi baile songsawai se bangla boni bosakno songsana hingke boni mothao samung khlaina hingke a khorokni a bokhorokni kok baino tongma senamnai o bokhorokni musungma sini belai khan nango boni musung tuise sing mothano naikuri mannai onyake sing mothano derare ui painai parike sing tinio mothani dikon sabo o kokno tui wansuk layano mothani dikon sabo o kokno tui wansuk lanya sakang sing biblical dikon unbiblical dikon obno tuise sing saimana nangranai uila sing khana layano unbiblical dikon sabo number 1 unbiblical dikon bo bible bai gothok jagya totally borokni musung tui te sungsar bai gothok jak bo rangrang bo kokmano bo sakri tongo bo gijani thairi jak omahai borokno tubui phayo omahai borok mothao boni power bai phaimaba abo bai kungsugo rangni koksawo tangma tangsa phathani koksawo bono all in one hinai wansugo bono jotno kok khanari uiton nani musung jago tei dikonno position hai wansugo te abono no manna musung oi sakang phayo mainyake kha hamya mukhang sobo abo bai thagya bo gurro khawo group ro khalayo yang mothani sia meraro hinke keram o khuijak ran sajak yang waisa ayang waisa ongmang garna rubaijak mothao khabasaya ongmang mothao thangyao te motha buksa oi thango bade mathangjakno omahi borok angsia kaitini sraimung nangjak phatarrok sibuni bosongrok se omorok number 2 unbiblical dikon bo mathangjak mano saimanya tei asai katal ongjagya wansukdi omahi borok se mothani dikon ongo ke aroni merarokno bo borotalangi thangno mokol nugyarokno hakorok khiklainai omahi no ongnai boni slaijang mung tonglak botabu phano mathangjak mano saimanya ba mathangjak mani kokno tui wansukla mothao abono tui saglak tei abono kotor khe bo phunukblak tei merarok kamai thangpano bo thumblak kha khepsa phano onglak bo kaitini kokno saknangjak thaya ongnai tei kaitini songjagrokno saknangya ongnai bo asai katal ongjagya ba bo kaitino poito khlaiara khaino tongnai boni tongmu slaijaglak boni agini kerongrok tongmahaino bo tongoi tongnai mothao bo kaito sajagya kerong raidarok tongmurok tubunai huijagi bo osai nainai te baithangbo bo buino phunungnai te tabisok bising kanri tongnai boni no hugrogo montororo khasijak tongnai kuthirokni bagai maiklai rinai buino bo rinai abo bai simia bo thijarokni bagai bo subo surinai bo mothano managma otlangi thangnai bisingse kirima singsa bo asai katal ongjagya ba ageo je kasam tongmani otto murokno no theba payo omhaikero bo mothano boni ko kuplung khlai harsari painai aile bose jotoni slai kathar haike tongnai kebono leadership basana rigla basa khangke boni chair de kamalangno bo abno kirijago aborok mothano sabainai se number 3 unbiblical dikon kha hamya ongna che hini songjaknai dikon rok omahai accidentally kabangma dikono songjaknai rok tongo live dikon tongo daktino kha hamya ongnai rok borok dikon manmano kaisa kusukni kaisa position kahamni boro manjaknai posai ma tongo aborokno ang dead dikon se hino borok mothani pojase borok bai mothani kisapano kaham ongya ulta motha tolao seklainai te kaijini samno
borok kebengi mang basanai borni musungma simino borni sakri musungma simino mothao borok ernai. Number 4 unbiblical dikon sakki hamia dikon omai dikon botongo mothao botongo hinise kubunni poito khlainirok jisuno yasakna musung phano yasaigaro kipli thangmarok tongo onya kheba te kaisa mothao thangi jisuno yasagui baptismo ongmarok khanabo borok poito khlairok bai kathawi manya phia rangri thainotui eba kok kbangrok sawi halo khamya ongjak mangse aborok mothano toriya abo kaisa mothani tumor haise borok kristono se lasi phunugo. Number 5 unbiblical dikon ongkha rangno mokol jingnai dikon borok rangni bagi jesapano klaimano rangse porni kaito teibo rangni selek omai dikon tongo rang ajina bagi bo jesapano klayo kaituni mungno lasima singsa klaipano bo mung sapano ongjagya tabungnombi til thingmaro omai dikon baksa baksa tongo til hujagi thingi tongo parni borong thani sakki kaham rimaya ongo bo suak snamo tei suak ningi jurang wajawo bo kaituni bagi keke zorari uimanya rangno simi rangni bagi ingkake bo zorari mano tei rangni uklogo simino khabo khasigo bo rangno belaino lupsa ongnai bo abo bai thagya bo ganja bo khlainai ganjano simto jora jorao suak ni silai sikon thenugo phiaba obo drugs ningsai hapano boino sari mani abo kaisa kirima singsa borok buthar mase nukhung sawai mase tei mothani borok nabo ajagao tlangai thango ganja khlaina bagi tei mothani borok bo bobai thangmang geja bai chali payo suri mungrogo thangya ongmang poito khlainarok poito beli payo haipano bo ganja khlaimano tui mungsapano khahamya ongya mothani tei borokno sanapano satagya tamni hinba mothani dikonse khlai tongo tei bose logi sani tongo omai keno treke motha usumsok phai hapayo omai dikon tongmani bagi omai dikon ro lord saparo sudase basana sugya hene angwan sugo. Number 6 unbiblical dikon tomung hamya dikon omai dikon suak ningo bukhukni suak bahai biri bahai kaige sino gijao thangi kok sanai rasapnai bo mothano phan kri khlainai mothano khabutharnai abo bai simia bo saisung onya thike mothao suak ningi mano hinibo phurungdrungnai sungsani kerem kothomani kokro bo satringnai borok kaitono kiriya ongnai omai dikon rok khori kotra talangise ulpito kasanai lamarogo kokotor sanai bunila kai suya ongnai ubun buruno mokol thaijaknai hikbai walainai onya khe abo simia te khoroksa buribo natringnai aboni bathai hamya mothao manabinaise sojak to nyahengake soi lidano so nyahengke motha deranai. Number 7 unbiblical dikon seleng khatinai bukhakri dikon omai rok kaitini samung khlaya khlaimano bo sajagya mothani member rok no naiya mothao khabai samung khlaya backslide rogo bo visit chachapano khlaya kaitini hani bagai bo wati nobar soya sak soimanya hungsugo boro manna simi musungjago asukthai kahamo simi manna musungjago bo samung daginai simi songnai boni musungma simino thepanani musungnai bo omai nogro thangnai je nogo rangri position kaham phiaba kurini nogo hongkake bo thangipano naiglak omai dikono gongka kirima singsase omai rono saki ui khibi manya ke motha boni logi odera ui thangnai. Number 8 unbiblical dikon phurungi manya dikon bo ongo bo surne kaham ui manya kaitini kokno khnanai kaham ui manya kaitini kokno phurungnai bo ui manya omai dikon rokno nahari himjaknai himpano mungsapano kri siringjaknai mungsapano kri example kaham ui basawi phunugui manya. Number 9 unbiblical dikon nainai nuknai dikon ya bo sarinani khalinani hinke nograi kasarinani hinke bo khase kharnai bo buino naikini khaya boni khairokma tei hamjakma kri yongnai. Number 10 unbiblical dikon nokni borokno kok khnarui manya dikon bo logisongno mothao tlangi manya ongnai logisongno kaitini kok bai phurungi manya ongnai bosarok gijao thanya ongnai abo simia bosarok suak mai kham eba drugs ok plaijak ongi mano bo nukhungno kaitini kok bai snami se manya tisoi se manya ongnai bo bahike mothano naikolnai bo kok bo satoklak example kaham bo ongyaba kaito baithang mothao Timothy bo sawo omhai borokno dikon tasong dihine sing osongjao rok nislai songnai rok se majra kabangko kini yang poito khayo tamni himaning ang tini songma bising tingo omhai kaitini kokno saknang jagya kaitini mothano saknang jagya omhai dikon basa ui phayo. Number 11 unbiblical dikon saksoya dikon ongnai bo daktino jolinai mothao basa ui buino pulnai
boni thamsino daktino phunungnai bo nakarmaya koklai kok sanai buino hamyamang sanai tei boni nongno phungobo buini hamyamang sanani kuplung ongnai omhairok thenao khe tongnai dikon rokse daktino saya tongmarok kupungnai boni dikon de kepleno abono tuisebo kirima tongnai. Number 12 unbiblical dikon pulpit no boni sakni musungtui sajaknai hai wansugo je pulpit ni sini kaitini kok sajakna nangmani kbangma dikon rokni tomung hamyabai kbangma dikon rokni kaitino kriya ongmabai pulpit no tui kaham ke saimaya ongmabai a pulpit tongi sangsani kok no mama sakni rang puisa khamani testimony rokno samang mothano kaitini kok saria tei motharo kaitini kok sana nang hinibo kokli paijak amai kbangma dikon rok tongo obhain dikon rok mothano kadurnai se borni yakte ki hisabono mothani kaham ongna thangja sing ning tini kaham ke sotorko ongi basai hake omahai dikon no mothano kadurnai mothano derernai khajani poito khaniro unbiblical dikon no bible no kari bebagono manthokdai biblical mothano naikol nani hike biblical dikon senango abo kaitini songjak ongna senango ongya ke motharo tabu dera oi tongmahai abo tebo deranai motharo borok komimang tongo borok pholao ram sabang tongo tisa oi thangre tongo jogo ongya azai khatal ongya ongte tongo leadership kuri ongnai siklarok kuri ongoi thangte tongo elembago signugo saya tuipangrok bodolno sabayo tei bodolno takjak matani khulumna phasingo talangoi thango kaitini jolimungni tolao tubui phayo sraimung tubui phayo lasimung tubui phayo aboni bagi dikon chongphruo kaitini musung tuise songjatna nango surimani bising tuise songna nango sakne musung tuya ongya ke singtei kasaise mangla Proverbs 29 verse 2 tamsa borok ka hamrok tuiphang ongoi tongke borok tongthogo tamokhe borok hamyarok tuiphang hinke borok kengai layo omhai nongkha sini motharong obostha sing buini motharong na hari buini mothar bisik se kusugo ka khaini sing hin layo tamni buini mothar kusugo ka yangnai ba borni dikondok kaitino kirinai dikondok borni dikondok kaitini musung tui songjak dikondok belai kher mature bible like daljak bible ni kok saimanjak dikondok se tabuk aboni ulta ongkha sini dikondok sakiri garang sabo rang garang sabo abono naiseribo botai tamle sanaiba kaitini pholabai tui duljagya poito khlaiya mathang mono saimaya sai katal ongjagya amahai dikono sesing tui phayo ke motharokba kengai sinai nuble tinebo kbangma mothano kengai lai tongayo soi leadership kurini bagi saraya siri khogya bising kengai lai ma tong tam khainai pheba borokno an dikono ngosong tei tam khainai dikon songjai ngebo gijau thaingi songnai backside songnai abono kirijak lai dikon songlai mari grau obonongkha jot tonglai kirima singsa obosta sini motharogo borok ka hamrok tui phangong tongche borok tong thokjak ni sau kaitoni songjak borok no sing mothao tobui phaikake dikon tobui phaikake amotha pholao bahai kubulungno bo bahai ke mothano naikono nainai mothane bagi boni hamjak ma tongnai bo kaitoni songjak borok bai boni alada no relationship tongnai borok hamberokno sing tui phango tobui phaikake sing lenglai mang tongnai kengai lai mang tongnai bisi brum romoi omahai tonghake bo mothano pura ramsari paine Isaiah chapter 1 verses 4 to 6 o sing tamnu ningle kajala hado osum sognang bapha saya sugya bai mang hilikjak bororok samung hamya tangnai rokni bosongrok hamya bai kubuljak rokni basarok ning subrayung no khibika Israel rokni katharsano norok thamji tungriui jolirikha boni aroni uklok bakha kusloi thangbakha norok tei tamni bujagi tongsinai tamni bagi norok kebeng mang tongnai norni bokhorok garangai kasamang tei bukharok bebak hamyama omhai nongkha sini mothani leaderoni obostha borok sak simi kaha mongna musungo sak simi borom manani musungo chairman na musungo pheba mothani bagi kisi sabano wan sumukuri mothao sabo khasigai kolom ti khiklai samong khaitong boni aboni mong sapano nahar mongkuri pheba bo sak se bumung mangman na musungo angse khlayo ani bagi se motha torogo angse mothani founder ni sirikogi khakla buklubai kungsugo bisik se kirima singsa oborok mothano derarui bainai oboroni yaktinyo motha kharsa sinai oboroni yaktinyo motharok dera mang thangnai dera oi thangsinai Acts chapter 20 verse 30 omotei sal phayano apurno ni bere paksa poito khlainirokno borok ni logi sona bagi tatal sanai
kebangma omahai dikon tongo mothao borokni phasingo sotoni tlangna bagui borok kebangma kok tatal sawi gut khao mothano bodol kaini khe khagui tonibo kaitham khe khagui tonibo boni kokno thri kini sana bagui botang matang sa tatal sawi borokno lama korribo sojak tongni hengke obahai dikon rok bisingo uri sawi kokon khlai pai mahai mothano kokon khlai pai nai tabuk sini motharo tamni tormaya lokmaya ongba sini leadership kaham kurini bagi sing leadership no omhai ken otobo sungsani leadership pai wan sugo a political tinai club tinai leader haike wan sugo no sing tugui payo aboni bagi no a borobo political hai klayo club hai klayo second Peter chapter 2 verse 18 19 no tamsa borok tori kok nanya sawo phia borok sayarokni bisingni yak drop rokno sakni tongthok chathok bai belok borok tomong hamyani yago tongto tui sing norokno phiogui mano ini kok bribo tamni hinba mungsasik bai messenger ke a borok aboni yagono ma tongo wan sugdi obahai no obosna sini leadership rong bo sakbai tang tomong hamyo to tongo thiaba bo boino tomong hamini yakni katri manai tomong hamini yakni sotoni manai heke hunuktiro sini folani tui dolnai belai kno crisis aboni kotorku kaisari jonokha motharo leadership sabono songnai saimanya dikoni quality bo jaga mannai abo borok saimanya bible asik naijagani bagui eba phringjagani bagui omhayo khajani poito khlani rok mothani dikon chongna bagui mothani leadership chongna bagui bible no boroni qualification tongo a qualification no kaisa pan kuri hindake bo dikon ongna sugya bojesa lepon poito krak phonong thong bible bai sing compromise khlaimanya am bagui phari sing soi dikon chonglaino mothano kaitini musungti tlang layano sing next part of biblical dikon ni tomoro no tui wan suklainai kaito no hamari klaiton